Ni kuumirite gicangaca cukurune ya Igakiramba Day Secondary, aciari bakiorota mwarimu munene ni kiria bakuuga ni abetire OCS wa Ntere uria urabengatire na bunduki na barejite kwaririria mugomo jwa aritwa juria jurathithikire kiumia kithiru. Ni bacokete borota mwarimu uju bakiuga atithiritwe agitigira aritwa ni bakurugirwa irio biria bikubatara na kinya neethiritwe agitumira aana bao kurima miundene ya cukuru. Amwe na buu, komanda wa borithi Zacchaeus Ng'eno ni areganite na buu. Martin Mugambi nacio ikinya. Cukuruni ya Gutinda ya Igakiramba Secondary, wandi ya Mwembe kiri gicigo mbunge kia Mara, muthenya wa imunthi kurankana mwanki. Aciari ba cukuru ino bakithiitagia mwarimu munene wa cukuru inu Esther Wanja Mastingo nyuma ya kuuga kubetera borichi na micinka kubaumagarukia cukuru, bakiugaga igwa riria bakujirite mucemanio wa thiri, mucemanio wa gwaka cukuru yao. Ni OCS badungurumania na madam principal, akena rungama, akena uga atiri, "Nkundikiria mucemanio uthire." Nio tukuria atiri, ga tukaragwa tukienda transparent na micinka, mwananchi akienda kumenya uma, ni mucinka tukautagirwa niu? Tutarurite thirikari atura micinka, ni twereanwe, utwonie wiru, mucia muntu acokerwe kiuria kiae kuringana na bwikari. Ntheto ino cia kurutirwa mucinka ni OCS wa Magutuni irareganwa nacio i komanda wa borichi kaunti ya Tharaka Nithi twe Zacchaeus Ng'eno. The parents became hostile, and therefore the station commander of Makutuni Police Station, King'oei, was called in. On arrival, he just evacuated the teacher who was in imminent danger of the parents and went back again to address the parents who are numbering about 100. And they left the school compound without damaging any property. There's no property that has been reported to be damaged. And the matter is left for our investigations together with the schools, the education stakeholders. Kuringana na aciari ba baana bao bataruthaa kigerio gia kwinga nyuma ya kugoma kiri cukuru inu ntuku ya Njuma nthiru nuntu bwa mathina kathumba. Aana betu bataura kigerio thaa ino mwaka, ndenya ni tamu ino. Baituika aana bakaura kigerio bacoka. Niki? Friday iria ingi yaithirite, aana baekura kigerio barikia. Betu nibo bauraga nyuma. Ni mbira imbangi au. Amwe na bubo bariuga cukuru inu yao aritwa baturaga kurutithua wira mundani wa cukuru inu, batakwegwa irio biria bibatiri ni utongoria bwa cukuru inu, na tiga uguo aciari kwongerwa kwa bichi na mbeca kiri cukuru inu batakumenya. Muthenya umwe nkiruta wira guku cukuru, aana bakirutha kigerio kuria, berirwe batige igerio methani, bathi mugundani bagakamate mati, baumirie mati njirani nontu rori ni irungio, na mati ni makwenda gukamatwa. Nio tukuria atiri, aciari ba aana babae, tio twaretire aana bathoma, kana bakamataga mati na, kana bagendaga kurima. Mauntu mau mwarimu uu aturundira gwitugongerwa mbeca muthi aana bari muthii. Miunda antu turimaga aciari nio tubathukirie socks ni ciatuika cia arata, bagitindaga kurima cukuru. Ni mwana ukarima kana ni muciari? Iga ino bariuga bo ta aciari baiga kiramba bakwinya aana bao gutiga mathomo na kuthi gutaa ruuji muroni. Utongoria bwa cukuru inu bukiendagia iria ria ng'ombe cia cukuru inu. Aana na murimo uu kaba gutumwa kuthi gutaa ruuji, ruuji ruria rugutumirwa cukuru ni rwa cumbi. Aana wira bakurutithua mundani, na munda nwiji buria ubangitwe ni cukuru buria batere kurutika. Kiama kiu gwitwa Kiambu, turienda ndingi, toro tuthomithitie thaa iriku? Ti antu bacokire macembe store, benda guturungamira ni mbomu, tuto tumekataa. Tumekataa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.